Сен, мектеп оқушысы немесе колледж студентісің бе? Сен өз бизнесіңді бастап, кәсіпкер атанғың келе ме? Сенің ойыңда үлеметтің әрі ерекше бизнес идеялар жүре ме? Сен өз жобаңның іске асатынына сенімдісің бе? Ендеше, бұл сайыс сен үшін Ақтау қаласындағы Назарбаев зияткерлік мектебі және Маңғыстау облыстық білім басқармасы тұңғыш рет өтетін Каспиан Стартап 2018 стартаптар байқауына шақырады. Байқауға Маңғыстау облысының 7-11 сынып оқушылары мен колледж студенттері қатыса алады. Байқауға қатысу үшін 1. Бастаған келетін бизнес туралы 2 минуттық видео түсір. Видеода өз жобаңның ерекшелігі мен маңыздылығын және тиімділігін айтып бер. 2. Сәуірдің 7-сіне дейін Каспиан Стартап.кз сайтына өтіп, байқаудың 1-ші кезеңіне қатысу үшін өтінім үлгісін толтыр. Енді сен байқау қатысушысың. Жолданған бейнематериалдар іріктеліп, ең үздік 15 жоба 21 сәуір күні өтетін ақтық сайысқа жіберіледі. Ең үздік жобаға 300 мың теңге сыйлық бар. Байқауға қатысып, кәсіпкер ретінде бағыңды сынап көр. Сұрақтар бойынша Каспиан Стартап.кз сайтына өт. Телефон 710 66 8701 123 18 85.